Нет, тхойша хьавеанчо ван веза хьо, тхойша хьавеанчо дика ву, полный пуск ю. Штан бажнаш. Будильник вот ваш. Шадиш дагадас.